Stuðningsmenn Breiðabliks fjölmenntu á Kópavogsvelli í gær til að fylgjast með Íslandsmeisturunum sínum og var þar öllu til tjaldað. KR stóð venju samkvæmt heiðursvör þegar Íslandsmeistararnir gengu inn á völlinn. En leikurinn var hins vegar frekar bragðdaufur á þessu kalda laugardagskvöldi. Markalaust var í hálfleik en fyrsta marki kom á 57. mínútum þegar Kristján Flóki Finnbogason kom KR í forystu. Þrátt fyrir mikla stemming á pöllunum og mikinn stuðning frá sínu fólki, þá tókst blikunum ekki að setja mark sitt á þennan leik sem lauk með 1-0 sigri KR. Það vakti þó athygli að Kjartan Henry Finnbogason var ekki í leikmannahópi KR í gær. Kjartan setti út færslu á samfélagsmiðli sínum þar sem hann mátti lesa í skilaboðin að reyna að rifta samningi hans. Rúna Kristinsson þjálfari KR tók þó ekki undir það eftir leik í gær. Come on.